Oh, kembang pete mah itu namanya nggak tahu juga nih. Kembang pete. Kembang pete. Ya kembang pete mah kagak ada namanya, Bang, Ya setahu saya. ada lah namanya. Ya enggak. Kalau kembang durian namanya karung. Kalau kembang pete. Kembang pete nggak tahu, Bang, itu. MC. Bendul. Mana ada bendul, Bang. Ya, kemarin hujan gede banget kemarin. Iya itu semua pada kelelep. Gua tanya lu dulu, kalau zaman dulu kalau hujan ngapain? Kalau saya mah biasa nyari ikan, Bang. Karena kali banjir itu ikan pada luar. Neger lah tuh ya. Kalau Iya. malam hujan pagi ngapain gitu? Biasanya kalau pagi-pagi itu pertama kita kalau musim durian tuh nyari karuk, Bang, buat karuk, karuk kembang durian tuh ya. Nah itu kan kalau hujan pas banget tuh dia pada rontok tuh, Bang. Kena hujan. Pagi-paginya banyak banget tuh berserakan. Kembang durian itu karuk tuh ya? Ya kembang durian, Bang, itu namanya karuk. Itu enak Kalau kembang banget, Bang. Pete namanya apa? Wah, nggak tahu itu saya tuh. Aja lupa aki-aki. Durian kembang pete. Oh, kembang pete mah itu namanya nggak tahu juga nih. Kembang pete. Kembang pete. Ya kembang pete mah kagak ada namanya, Bang, Ya setahu saya. ada lah namanya. Ya enggak. Kalau kembang durian namanya karuk. Kalau kembang pete. Kembang pete nggak tahu, Bang, itu. MC. Pendul. Mana ada bendul, Bang. Pendul. Ya pendul mah ya karena dia belum bukannya berbunga itu, Pak. Itu kembang durian pendul. Pendul, cuman kalau nangka dibilangnya teh babal kali ya gitu. Kalau nangka kan tuh ada proses satu dari. Nah, iya kan bendulnya itu dia kayak ibarat nangka mah dia oh gori ya lain lagi. Beda. Gori sama teh babal lain ya. Beda. Kalau nangka tuh kan pertama itu teh babal. Begitu udah gede-gede dikit gori. Nah lain, Bang, teh babal mah busuk gede. Itu kali bunganya, Bang. Kalau gorinya tuh ya jadi nangka baru. Oh, berarti kalau teh babal kagak jadi nangka? Enggak, dia busuk. Hitam. Busuk ya? Kalau nggak dipetik ya hitam dia. Itu bunganya kali. Makanya saya perlu Wah. juga itu jadi tahu ini. Itu bendul itu disebut bunganya. Nah, berarti teh babal dia ketemu itu berarti bunga nangka, Bang, itu. Emang kalau nangka berkembang? Ya, Ada. iya itu kembangnya teh babal. Berarti kalau udah teh babal sebelahnya biasanya ada gorinya baru. Kan bunga juga begitu, bunga Berarti teh pete. babal mah. Teh babal mah berarti kagak yang nangka yang kagak jadi ya? Ya bunganya lah itu sebenarnya. Makanya itu saya bilang bunganya itu, Bang. Jadinya bukannya nangka, dia memang Kembangnya. Kembangnya itu kembang, berarti mau berbuah dia tuh nangka kalau udah ada teh babalnya. Baru timbul gori, anak kalau kita bilang gori itu anak nangka. Tapi yang kalau sukun, oh sukun. Sukun dapat timbul sih yang kalau dibakar jadi obat nyamuk tuh apa? Kembang. Itu kembangnya apa ya? Nah, ya itu kembangnya juga timbul. Kembang timbul tuh. Heeh, timbul. Sukun itu kalau orang bilang sukun. Kan ada sukun, ada timbul. Yang di sayur, yang enak digoreng itu sukun. Kalau timbul cuma di sayur doang. Dia kebanyakan apa namanya sih? Kalau nangka tengahnya apaan itu? Ya itu, Apa namanya? atinya dibilang. Bukan, itu Ati tengah. nangka. Bukan. Apa dong? Nangka kan ada buahnya, terus ada yang ini, Iya. apa aja? Oh, jerami. Pengen jerami zaman sekarang. Apa ya? Ya itu apa sih namanya itu? Lu lupa, lu banyak istilah orang. Nggak ada yang tahu saya emang kadang-kadang. Ada itu, ini. Apanya sih namanya itu? Kan nangka, ada buahnya, ada tengahnya. Beton. Beton mah biji. Heeh. Nah itu ada kayak mie-nya tuh. Ya, apa namanya itu? Itu jerami nangka, Bang, itu. Bukan jerami, jerami zaman sekarang. Ya, emang sama aja, Bang. Iya, iya. Aduh, lupa deh. Jerami. Saya nggak ngeh ya malah. Bukannya lupa kayaknya itu mah enggak ngeh. Saya tahunya itu jerami kan itu bisa di ini juga, Bang, buat sayur asem itu bisa. Iya, kalau Tapi yang muda jeraminya itu semua. Apa sih, dami apa sih namanya? Ya itu orang zaman dulu panggilnya daminya. Ah, dami kan. Ya dami kan maksudnya jerami gitu. Cuman Agak dami beda sama jerami. Ya bisa beda ya. Dami mah kayak palsunya gitu. Hah? Dami itu jerami sama, Bang. Jadi dami kan. Ingat nggak dami jadi kan namanya? Ah, dami. Kalau kagak salah sih, enggak sih. Enggak, emang dami, Bang. Sebutannya demi. Cuman kan apa orang dulu nggak nyebut R atau gimana itu nggak tahu itu. Jadi sebutannya dami. Padahal kalau di Indonesiain jerami, jerami nangka. Dami itu ya, ngetopnya si dami memang. Makan, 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 makan ini nih. Biar bahasa Inggrisnya ini pas ya. Biar inget-inget ini kali ya, bahasa-bahasa zaman dulu. Satu zaman. Ya zaman zaman karuk duren dulu kan sama teh babal gitu, sekarang udah nggak diguna-gunain lagi sih kayak gitu ya. Teh babal aja udah, padahal masih banyak gitu kan. Masih banyak, cuman orang Orang nggak kesebut ya. Kagak ngeh. Iya. Ya dulu jajan aja susah, teh babal udah cakep banget, udah tutulin pakai, kalau di rujak, rujak bebek ya kan, kalau di Emang buat ngerujak enaknya teh babal itu, Bang. Ya agak sepet-sepet gitu. Tapi juga, oh, kalau gori yang buat lalap makan tuh gori muda. Bukan teh babal. Gori tapi direbus dulu enggak? Enggak, mentah. Ya ada yang direbus juga, tapi kebanyakan mentah orang. Enggak. Nah, kalau zaman dulu jarang banget nih makan kayak gini kita. Nasi goreng paling banter mah. Sama ubi rebus. Kalau mau berangkat sekolah, bungkus nasi goreng pakai apaan? Kayak daun mengkudu, Bang, itu. Bungkusnya? Kayak daun pisang kering, daun pisang. Belarak. Daun pisang kering ya belarak ya. Eh, bukan belarak, belarak mah kelapa. Klaras. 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 Iya, namanya klaras nangka. Oh. Eh, klaras daun pisang. Nggak cariin daun klaras lu, Tong. Bukan, kayaknya bukan keraras dah. Klaras, Bang, mau ketemu. Tadi itu mau saya ingat. Kalau daun pisang kering. Klaras. Klaras. Kalau daun nangka kering. Ya itu buat bikin topi koboi-koboyan, Bang. Daun nangka kering apa namanya? Ya itu buat bikin koboi-koboyan. Ya, namanya apa? Nggak tahu. Ya Allah. Kleang. Masa kleang, Bang? Ih, kleang mah semua daun kering di kleang gitu. Banyak banget kleangnya nih pohonan. Ah, iya, itu daun yang kering, Bang. Daun kering itu mah kleang. Cuman kenapa pohon pisang nggak kleang ya? Kan kering juga. Apa gitu namanya? Ya, klaras. Klaras. Kalau daun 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 yang bentuk kecil-kecil pada jatuhan itu klaras, kleang, ya. Nah, kalau daun kelapa kering? Belarak. Berarak. Belarak apa berarak? Belarak. Belarak. Belarak, Bang, itu yang buat kalau ini, kalau masih ya, buat bikin sapuh, nyari belarak dulu baru buat bikin sapuh. Alhamdulillah ya, kita masih bisa inget-inget. Ini udah jarang, Bang, itu, tapi orang-orang sekarang mah kagak gitu ngerti bisa nih doh. Nggak ngerti itu. Kalau gua hujan-hujan dulu pagi-pagi paling demen di bawah pun meninju ada apaan? Jamur. Ah. Iya, nyari jamur, jamur jamur bulan. Bulan. Jamur bulan dipepes iya, pakai daun pisang. Tapi saya punya pengalaman itu, Bang, di daerah sono, di dekat rumah abang itu jatuh dari pohon ninjo saya. Lah, iya pernah, Bang. Tanya emak apa? Jatuh saya naik di situ. Nanya emak, emang malam masih ada. Nanya emak, abang. Iya. Bukan nanya emak saya, emang kan agak tahu di sono saya jatuhnya. Jadi pun meninjo jatuh. Iya, Bang, jadi hati-hati kalau naik pohon ninjo, regas, Bang. Makanya orang banyak kan. Ada istilah lagi tuh, regas. Ya regas itu diinjek patah, Bang, dia, karena dia tempelan langsung, bener-bener kayak tempelan itu cabangnya, Bang, dia. Merokok udah pakai tembakau dulu, merokok pakai apaan ya? Ya saya mau belajar-belajar ngerokok nyolong-nyolong kaung aja, Bang, sama nggak pakai tembakau itu. Kaung itu bikinnya pakai apaan? Nah itu tuh daun kaung yang saya bingung, daun jagung katanya, ada daun apa gitu. Kayaknya daun jagung kering, Bang, itu. Tapi ada juga yang modelnya lain, ada yang Bukan tebal daun banget. Kali, kulit jagung. Nah, kulit jagung. Kulit jagung itu. Bisa jadi yang sama kali ya, di apa, dijemur kering gitu ya. Iya, dikeringin itu jadi, tapi saya masih ragu itu tuh, belum nyari tahu tuh ituan daun kaung dari Nah, mana ini tuh. Banyak istilah-istilah Betawi yang kudu kita gali buat khazanah kita ke depan. Jadi yang terutama nih, ini ngomong-ngomong ngomong gua rekam ini. Hah? Nah, nanti yang kalau salah-salah saya bagaimana, Bang? Ya nggak apa-apa, orang kagak nyinggung perasaan orang. Oh iya. Jadi kita mau putar terus YouTube kita di Balai Bang Ji bersama Bang Ben. Mudah-mudahan bahasa Betawi, istilah-istilah Betawi kita gali di Kali sini. Lagi, Bang, ya Mana benar. tahu. Itu emang perlu juga kita kadang-kadang kita celetukin sama bocah juga itu biar pada ngerti juga. Iya, bocah-bocah sekarang kita suruh nyari kelaras dia bingung. Ini cari kelaras lu mau bungkus. Kalau sekarang kan biasanya dipakai tuh buat, masih ada tuh dipakai buat apa kalau orang bilang dulu tuh buat kalau dikarbitin pakai itu. Diapain namanya? Buat bungkus lah, buat Ya, namanya diapain? Ya itulah kayaknya Apa kadang-kadang. Namanya? Diimbu. Ah iya, diimbu. Iya, buat ngimbu ya. Nah. Heeh. Buat ngimbu biar supaya cepet matang itu, Bang. Bahasa Indonesia imbu apa sih? Imbu, ada lagi imbu tambahan kalau imbuhan kalau bahasa Indonesia. Imbu. Kalau Ya. di iya ngimbu, kita ngimbu. Ada sao dulu biasanya sao, Bang, kita imbu tuh. Ya kalau sekarang karbitan lah. Nah, karbit. Karbitan. Kalau Abang kayaknya tua beneran ya, bukan tua karbitan ya. Enggak, tua beneran saya mah, Bang. Kalau di sini, maksudnya kalau lagi di luar bisa juga tua karbitan, Bang. Oh. Ya kalau di jalanan kan kita ya masih itulah itu, kadang-kadang masih anggap muda aja. Oh. Jadi kudu sadar ya, kita udah tua ya. Udah tua sebetulnya, Bang. Sering-sering ngaca ada kalau gitu. Sering-sering ngaca, sama sering ngajarin ini nih, Bang, bahasa Betawi nih, jangan sampai kalau pada kelupaan semua. Jangan lupa subscribe ya pada Bang Ji. Ntar kita ketemu lagi di istilah-istilah Betawi yang kita pakai. Mantap.